Aua drova nus mintga di. En Svizra drova ina persuna mintga di entuorn 160 liters aua. Quei in tec dapli che ina bognera pleina. Quels 160 liters aua ein denton mo l'aua ch'ins vesa che la vegn druvada. Paia l'aua ch'ins drova per la tualetta, per selavar, per cuschinar, per lavar giu vischala ed aschia vinavon. En verdad drov'ins denton bia dapli aua, pertgei bunamein tut drova aua. Far resti, construir il computer ed era il da magliar, tut drova aua per vegnir produciu. Tochen ch'ins sa beiber ina scadiola caffè drovi per exempel 140 liters aua. Quei ei bunamein ina bognera plein aua. Daco sai quei denton ascheia? La raschun persuenter ei che las caglias da caffè drovan circa 140 liters aua per saver crescher. Aber probabel buis uss pli bugen in meglier latg. Tochen ch'i dat in meglier latg, drovi 200 liters aua. La vacca maia numnada un past, cha quel drova aua per saver crescher. Ed ina vacca sto sa capescha er beiber. Perquai drovi, tochen ch'ins ha dus deciliters latg, 200 liters aua. Ed aschia eisi er clar ch'i drova aua per ch'i detti rebas. Per in kilo rebas drovi 131 liters aua. Veis forsa bugen tschuglata? Per ina tschuglata drovi 2400 liters aua. E cheu drovi la pli bia aua per che la plonta da cacao sappi crescher. A conta aua en vossas jeans? 11 liters. A co statti cul computer? Negin aua. Quei va uss meins tertgau, aber oha. Tochen ch'il computer stat tier nus en casa, sei vegniu duvrau 20 milliliters aua. Quei ei rodund 133 bogneras pleinas cun aua. A sch'il computer drova schon tonta aua, lu sainza imaginar ch'in auto drova un bia dapli. Per fabricar in auto drovi 400 milliliters aua. Ni detg auter, 2666 bogneras plein aua.